hkawˇ awˬ pon teˇ geh k'awꞈ caˉ leh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 31 hk'e te leh, chaw k'aˍ teˇ hpaˍ tawˆ yaw la ve, hkui luˬ laꞈ luˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ daꞈ la leh yaꞈ k'aw juˇ la ve, mehˆ cuˉ ve chaw mehˆ mawˬ la ve, chi teˇ hpaˍ lehˬ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ chaw awˬ moˍ lonˉ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui anˇ jaˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve a shaꞈ leh yawˇ maˍ ve bon hkawˇ awˬ lawn ngaˬ hui henˇ laˬ ve awˬ taw 10 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ puiˉ awˬ hk'aw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, gu na-e piˇ ve, leh G'uiˬsha ve awˬ lawn bon maˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve maˇ k'oˆ, gu na-e piˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, bon maˍ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon anˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Anˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, htaꞈ ma pa taw anˇ ve le k'oˆ k'o, chi hk'e le shu teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ maˍ jaw, chi hk'e le teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ hpuˇ jaw, chi hk'e le teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ jaw, mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ jaw, chi hk'e le hpehꞈ la hehˉ kaꞈ maˇ dawˇ. Oˇ teˇ pawˆ lehˬ G'uiˬsha yawˇ tiˍ a ve awˬ nyi, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a laˇ ve Meˍsiˉyaꞈ peu laˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ, chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ yonˍ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve te ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ, yawˇ maˍ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e ca shawˍ k'o, teˇ hpaˍ saˆ cehˬ ve, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ chu chaw yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ daꞈ ve, miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ heˆ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ diˬ pui, maˇ heˆ k'o chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ pon anˇ tuˬ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hehˆ paˍ ve awˬ ha nyi jaw ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ yoˬ. Hehˆ paˍ shiˍ teˇ ceuˬ oˉ k'oˍ mvuh chi suh suh teh ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ ha te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui chaw, oˇ teˇ co-e ve chaw chi teˇ co-e 2000 hk'awꞈ chawꞈ paˉ ve teˇ co-e ve chaw ca k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ co-e ve yehˬ te ve, chi teˇ co-e ve kanˉ yaꞈ k'aw, chi teˇ co-e ve mawˬ tawˍ kaˇ, chi teˇ co-e ve caꞈ poˬ, chi teˇ co-e hpehꞈ ve awˬ ha nyi tuˬ htaꞈ te chi teˇ co-e hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ hui mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ pon anˇ tuˬ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peu daꞈ jaˇ. 1980 hk'awꞈ htaˇ ve awˬ yanˇ leh 1990 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, 2000 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, 2010 hk'awꞈ, teˇ hkui 2020 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ-oˬ. Peu daꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o, awˬ ha nyi tuˬ ve TV taˇ k'oˆ sheˍ, radio kaꞈ tcuhˉ tcuhˍ maˇ cawˬ le. Aˬ taˍ hpaˇ kehˉ sehˆ kaꞈ ca haˍ jaˇ le. Mawꞈ tawꞈ sehˍ kehˬ lehˬ vuiˇ jaˇ-oˬ. Mawꞈ tawꞈ kaˇ k'oˆ ve kaꞈ, a shuˍ teˇ co-e ve jiˆ ceh tiˉ mawˬ jaw ve, maˇ mawˬ jaw. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui 2020 hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ peˬ k'ai pa k'ai leh, yaꞈ nyi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve kaꞈ, shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ ve kaꞈ, a shu ve yehˬ hk'aw lo shaˍ laꞈ laˬ leh bon lawˬ ve maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ law. Yehˬ hk'aw lo phone ehˉ htaꞈ k'awꞈ te leh phone ehˉ hk'aw lo k'awꞈ nyi leh, bon k'awꞈ lawˬ chehˇ ve, k'awꞈ caˉ daꞈ leh tawˇ k'awꞈ yaw daꞈ chehˇ ve chi ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve chi a, awˬ tehˬ awˬ na leh oˇ ponˬ laˬ ve 2000 hk'awꞈ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e ve htaꞈ taˇ k'oˆ sheˍ. Chi teˇ hkui ponˬ laˬ ve 1980 hk'awꞈ hk'e htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ gaˬ la k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Oˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ anˇ tuˬ tiˉ yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chaw, shu mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ jaw ve, maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve chaw teˇ hpaˍ, uiˍ la mvuh la jaˇ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Chiang Mai maˇ k'oˆ, Konˇhte lo maˇ k'oˆ, Singapore mvuhˇmiˬ, Malaysia mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, a ciˉ haˍ g'awˇ ve Hkui meꞈ lo te leh nawˉ Shanghai hui, Peking hui, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai nyi na, shu chehˇ ve cawˬ ve, shu yehˬ te chehˇ ve, shu yehˇ ve teˇ hpaˍ mawˬ k'o, uiˍ la mvuh laˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Anˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw anˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ naˇ aˬ htoꞈ ma ve le. Maˇ mawˬ jaw ve, maˇ hpuˇ jaw ve, maˇ hpehꞈ jaw ve, a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi anˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te ve, anˇ tuˬ te ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui anˇ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yehˇ taˍ ve liꞈ mehˆ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ la ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, dunamis le, dunamis tehꞈ k'oˆ ve, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ teˇ maˬ chaw kanˇ paˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve kanˇ paˆ maˇ heˆ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 30 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ tawˆ e ve htaꞈ jawˬ ve pa taw, ngaˬ a shu htawˇ ve le tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 12 hk'awꞈ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, yawˇ saˍ laꞈ g'oˍ laiˉ g'aˇ geh gu kaꞈ maˇ na e ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ ca htawˇ a k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw aˉ poꞈ ca htawˇ ve le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ maˇ k'ai haˆ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaꞈ awˬ k'ai maˇ hpehꞈ. 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ yaˇ miˇ ma awˬ suhˍ jawˇ ve a. Yaꞈ nyi awˬ co e k'o, hk'aˬ ma tsuhˇ nuˬ tuˬ le, hk'aˬ ma chaꞈ chiˆ tuˬ le, hk'aˬ ma kuiˇ nuˬ tuˬ le, chaw paˇ k'ai maˇ hpehꞈ. Maˇ k'ai haˆ maˇ ca mawˬ haˆ ve pa taw ca hk'awˇ htawˇ e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ ve, aˉ poꞈ awˬ caˍ ceh ca htawˇ a laˇ ve kaꞈ yawˇ tawˆ e ve shiˍ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ na nyi ve, a shu le ngaˬ htawˇ ve k'oˆ ve, po htawˇ saˍ laꞈ nawˬ ve awˬ chaw moˍ chaw cuˇ nawˬ htaꞈ hk'a te beuꞈ heuˆ caꞈ heuˆ chehˇ ve a. Nawˬ htaꞈ htawˇ ve a shu shiˍ oˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ, ngaˬ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ tawˆ e ve ngaˬ jawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ a leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ la htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu biˇ leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'a biˇ taˍ cawˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ ve le. Beˬ ve lawˇ ve 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ maˇ caˇ leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ yawˇ g'a beˬ ve lawˇ ve g'a hkanˍ ve, chaw yaˇ nyi ma sha tuˬ, chaw yaˇ dawˇ cawˇ tuˬ te a laˇ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ leuˆ yuˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ve htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve pa taw, yawˇ ve kanˇ paˆ chi yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, yawˇ ve sheˍ liꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ yehˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon teˇ yawˇ yehˇ taˍ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Nawˬ shu htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ maˇ laˇ, shu htaꞈ gu na-e piˇ maˇ laˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ haˉ htaiˍ hk'awꞈ leh ngaˬ huiˉ nehˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ. Chi pa taw awˬ chawˇ teˇ g'aˇ awˬ deˇ piˇ ve, Nawˬ yawˇ htaꞈ oˇ hk'e taˇ k'oˆ. Nyi ma awˬ venˇbaˆ cawˬ leh g'a hkanˍ ve, yawˇ awˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ kaꞈ g'a hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ kaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ mehˍ k'oˆ ve ceh kaꞈ le. Te laˇ-oˆ k'oˆ leh, nyiˉ te ve teˇ g'aˇ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na leh, ha k'aˉ la tuˬ lawˬ ve teˇ g'aˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve kanˇ paˆ k'oˆ ve chi, yawˇ te gaˇ ve hk'e te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Shu te maˍ k'oˆ leh te maˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ heˆ. Shu loˍ ve awˬ yanˇ htaˇ shu nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ lawˬ laˇ hkawˇ la k'o ga piˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o tiras tehꞈ k'oˆ ve le, tiras tehꞈ k'oˆ ve Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ tawˆ la htaˇ shu htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ awˬ pon anˇ tuˬ awˬ heˆ laiˉ ceuˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve a, maˇ hkawˇ k'o myehˇ lehˆ k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ nyi leh maˇ shiˍ g'a tuˬ awˬ pon te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ yehˇ. Myehˇ lehˆ k'oˆ ve chi ve anˇ tuˬ chi teˇ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yehˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te ve awˬ hk'aw lo liꞈ mehˆ chi teˇ mehˆ a ciˉ kaꞈ maˇ yehˇ taˉ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, Simeˍonˍ le, Simeˍonˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ mehˆ chi awˬ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ anˇ tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ maˇ maˇ te ve yoˬ tehꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 43 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, Kaˍnaˆ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ, iˉ kaˆ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ piˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve awˬ heˆ awˉ lawˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ heˆ teˇ hpaˍ yehˇ ve. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ myehˇ lehˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ yehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ k'o yawˇ yehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yuˇdaꞈ chaw lehˬ awˬ heˆ lawˬ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ chaw lehˬ cuˇ yiˍ htaꞈ ca ve yoˬ k'oˆ ve. Ca taw, ngaˬ hui awˬ heˆ teˇ ceuˬ ceuˬ maˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yawˇnaˆ ve awˬ heˆ mehˆ k'o nawˬ hui htaꞈ maˇ maˍ k'oˆ ve. Htoꞈ ma ve awˬ heˆ le. Yawˇnaˆ ngaˬ g'uˇ piˍ hk'aw loꞈ-e aˉ leh k'awꞈ tawˆ la ve, suh aˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kaꞈ suh aˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ heˆ mehˆ k'o nawˬ hui htaꞈ maˇ maˍ k'oˆ ve. Chi hk'e ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ ve, oˇ kaˬ lo myehˇ lehˆ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ yehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Simeˍonˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ k'o yawˇ yehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te ve htaꞈ k'awꞈ pehˍ a nyi htaˇ, awˇ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ a naˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ muiˬ hpehꞈ jaw ve aꞈ kehˉ maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la ve, awˇ maˬ teˇ maˬ k'o suh ve chaw htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve, chi ve awˇ maˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ ve, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ tcuh yaˇ 12 g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ laꞈ g'awˇ 70 g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ kanˇ paˆ piˇ leh neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ ve a shaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 2000 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ, neˇ tehꞈ k'oˆ ve demons, viˉ nyi suhˍ awˬ ha teˇ hpaˍ, haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ cawˬ ve chaw yawˇ hui yonˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh yonˍ le k'o, g'oꞈ ehˉ teˇ hk'awˇ yuˬ leh, chaw pawˆ juˇ a, oˇ juˇ a, oˇ juˇ a tehꞈ hk'awꞈ juˇ kaꞈ juˇ, neˇ chehˇ a ve ceˇ, te maˇ haˆ tehꞈ oˇ hk'e yonˍ ve awˬ co-e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ kaꞈ hk'aw neˇ, lawˬ neˇ, g'uiˬ neˇ, haˉ neˇ cawˬ ve, chi pa taw shaˍ g'aꞈ e ve teˇ yanˇ haˉ pui shiˍ maˇ hpfuhˆ ce haˆ ve, liꞈ suhˉ cehˬ maˇ ca htu baˬ haˆ ve, maˇ ca baˬ keu haˆ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui peh tuˉ sha tuˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, hk'aw neˇ lawˬ neˇ a cuˇ a teˇ hpaˍ k'o oˇ ve htaꞈ kawˆ chehˇ ve. K'o ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve neˇ k'oˆ ve chaw chaw geh chehˇ ve, hk'aˆ uˉ g'aꞈ k'o hk'aˆ mehˍ ce ve, hk'aˆ mehˍ g'aꞈ k'o hk'aˆ uˉ k'ai ve, chaw pawˆ mehˆ k'o yawˇ maˇ chehˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve neˇ k'oˆ ve chaw a sho-eˬ htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw kaꞈ haiˬ ve neˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Neˇ chi teˇ hpaˍ awˬ ha hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e te chaw yaˇ awˬ hk'aw loꞈ e g'a tuˬ le k'o k'o, Eˇjiˇtuꞈ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo neˇ loꞈ e g'a ve 36 ceuˬ cawˬ ve ceˇ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo neˇ loꞈ e g'a kuiˬ awˬ ti 36 ceuˬ cawˬ ve oˇ ve a, yawˇ bvuhꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma laˇ maˍ laˇ ve k'oˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ neˇ chi ve loꞈ e laˇ k'o teˇ hpaˍ hpaˍ mehˆ cuˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ naˍ paw pawehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'ai ve, teˇ hpaˍ hpaˍ pawꞈ hpeuˆ e ve, chi hk'e ve hpehꞈ k'ai ve neˇ loꞈ e laˇ k'o. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ pawꞈ hpeuˆ ve chaw, mehˆ cuˉ ve chaw, neˇ geh ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu na piˇ a te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ, neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ htaꞈ tawˆ e tcuh piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi naˬ ve na e la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 26 tehꞈ 33 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ geh ve Gaˍraˍtaˆ chaw teˇ kaˬ kaꞈ k'o, Gaˍraˍtaˆ chaw, Gaˍdaˍraˆ chaw k'oˆ a ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o naˉ, Gaˍliˍlehˇ awˬ paˇ neˇ lo cawˬ taˍ ve Geˍraˍtaˆ mvuhˇmiˬ lo yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ neˇ geh ve g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma meh ve le tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ na nyi htaˇ, ngaˬ ve awˬ meh Leˍjonˍ tehꞈ yawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo neˇ maˇ maˇ chehˇ ve yoˬ. Naˉ jaˇ ve teˇ kaˬ lo loꞈ e loˬ tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ tawˇ piˇ tuˬ, neˇ oˇ ve teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Hk'aw oˇ ve awˬ hk'oˆ lo vaꞈ awˬ moˍ lonˉ k'aˆ caˇ chehˇ ve yoˬ. Vaꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a geh tuˬ yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ htaˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ a hkaw anˬ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, neˇ teˇ hpaˍ chaw oˇ ve hk'aw tawˆ e leh, vaꞈ teˇ hpaˍ hk'aw loꞈ e ve yoˬ. Oˇ htaˇ, vaꞈ awˬ moˍ lonˉ lehˬ, miˬ haˍ kuiˬ lo g'aˇ hteꞈ g'uiˇ yaꞈ e leh, g'uiˬ pui hk'aw loꞈ e leh k'a suh peuˬ sheˍ ve yoˬ. Gaˍraˍtaˆ ve, Gaˍraˍtaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai ve htaˇ, neˇ geh ve chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ tawˆ piˇ ve, g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw oˇ hpaˇ chaw neˇ geh htaˇ k'o, chaw geh chehˇ maˇ g'a. Aˉ hkeh hpeh tiꞈ g'a maˇ g'a. Chaw a yaꞈ meuˇ ca ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ neˇ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to awˬ daꞈ daꞈ veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ leh hk'a dehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 37 leh 43 awˬ hk'aw lo kaꞈ, pawꞈ hpeuˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ geh lo geh ve neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ oˇ ve laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ kaꞈ, neˇ yawˇ htaꞈ caꞈ baˬ leh pawꞈ hpeuˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ neˇ chaꞈ chiˆ oˇ ve htaꞈ deˇ leh, yaˇ ehˉ htaꞈ gu na piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Awˬ pa htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a mawˬ leh anˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ neˇ geh ve teˇ hpaˍ laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ cawˬ naˉ, hk'a peu-eˬ ca g'aꞈ k'oˆ k'o maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ tuˬ ve chaw, chaw yaˇ chi awˬ neˇ geh a laˇ k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ ve, pawꞈ hpeuˆ ve, naˍ paw pawehˇ ve, mehˆ maˇ mawˬ e ve, naiˬ e ve, g'uˇ e ve, chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi awˬ teˇ pawˆ tiˉ daꞈ la leh awˬ daꞈ daꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˬ htaꞈ gu na e ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ geh k'o neˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ a k'o, chaw chi awˬ laꞈ haˉ daꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo neˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ k'oˍ piˇ leh chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve, chi pa taw neˇ g'aꞈ k'oˍ ve, neˇ g'aꞈ k'oˍ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ pawˆ le le. A shuˍ teˇ co-e kaꞈ neˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e k'o naˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ tawˆ-e a laˇ k'o chaw yaˇ naˬ ve chi na-e ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ-a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve, a naˍ gu na-e piˇ ve kaꞈ sha neˇ geh ve hk'a shuˍ, neˇ geh ve pa taw naˬ ve, naˬ ve pa taw, neˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ k'o a naˍ chi na-e ve chaw teˇ ceuˬ. A naˍ gu na-e piˇ nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw, yawˇ Yuˇdaꞈ chaw Raˍbiˆ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ le k'o, venˇbaˆ cawˬ k'o naˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ hpehˇ ve ceh ceh a naˍ chi maˇ na-e k'oˆ ve chaw, Raˍbiˆ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ venˇbaˆ ponˬ peuˬ k'oˆ ve, nawˬ venˇbaˆ ponˬ ve yoˬ, nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ chi htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yawˇbaˆ kaꞈ yawˇ naˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ to te leh shaˉ chuˇ tawˆ leh naˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ yawˇ geh lo laˬ htaˇ, nawˬ venˇbaˆ cawˬ ve, nawˬ G'uiˬsha te yaꞈ ve, nawˬ venˇbaˆ cawˬ leh naˬ ve, nawˬ venˇbaˆ ha dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ tiˉ yaw ve le. Chi pa taw, Yuˇdaꞈ chaw hui yonˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ te-a k'o naˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ-a k'o, naˬ ve chi laꞈ haˉ na-e ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 1 te 12 awˬ hk'aw lo, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 te leh 12 awˬ hk'aw lo, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ ceh k'oˆ-a yoˬ le. Ka naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve chaw htaꞈ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hkui sheh laꞈ sheh suh leh shu taˆ laˬ ve, nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ ve yoˬ, nawˬ venˇbaˆ ponˬ peuˬ k'oˆ piˇ-a htaˇ, tu la ve k'oˆ ve chi, tu la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Naˆ tsuhˇ teˇ shiˍ g'a maˇ yehˇ-aw. Nawˬ ve a naˍ na-e peuˬ g'a maˇ k'oˆ-aw. Nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a peuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ceh yehˇ piˇ-a kaꞈ, chaw naˬ chi k'awꞈ tu k'awꞈ na-e la ve k'oˆ ve chi ngaˬ g'a mawˬ ve. Yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu naˬ ve chaw Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8 te te leh 8, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 28, 28, 26 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ nawˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ, nawˬ venˇbaˆ ponˬ peuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaw piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw naˬ chi laꞈ haˉ na-e la ve yoˬ. Hkui sheh laꞈ sheh suh-a ve kaꞈ na-e la ve yoˬ. Tu-o k'oˆ piˇ-a kaꞈ laꞈ haˉ tu la ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. K'o, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ. Naˆ tsuhˇ teˇ shiˍ maˇ yehˇ mehˍ. Naˆ tsuhˇ teˇ kawˍ laˬ maˇ taw. G'uiˬsha yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw ceh k'oˆ piˇ ve, yaꞈ sheh k'oˆ ve naˆ 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ kaꞈ yawˇ yonˍ jaˇ ve pa taw na-e la ve. Oˇ, Suˇriˆhpiˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo hkanˍ naˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, yaˇ caˍ tuˬ ve caˇ tuˬ hpuiˇ a caˍ maˇ cawˇ k'oˆ kaꞈ, deˇ piˇ-a kaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ caˇ sheˆ-a ve k'o, hpuiˇ g'awˆ caˇ hpehꞈ ve k'oˆ piˇ. Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ ve yaˇ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ k'oˆ leh, yawˇ yaˇ miˇ neˇ geh ve htaꞈ na-e la ve. K'o, maꞈ poˍ lonˉ a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ paˍ naˬ chehˇ ve, gu na-e laˇ tuˬ Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ca lawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a leh ca gu piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ k'o, Po htoˇ ve shaˍ laꞈ nawˬ laˬ tuˬ maˇ loˍ neˬ. Ngaˬ shu awˬ hk'oˆ awˬ hoˉ te ve chaw teˇ g'aˇ k'ai k'oˆ piˇ k'o k'ai ve, laˬ k'oˆ piˇ k'o laˬ ve, aˉ hk'aw chehˇ ve ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ nawˬ na-e k'oˆ piˇ k'o kaꞈ na-e ve yoˬ. Nawˬ laˬ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ htaˇ, chi hk'e ceh ceh yonˍ ve chaw k'aꞈ cawˬ ve law. Ceh tiˉ g'a k'oˆ-a sheˍ. Oˇ aˉ hk'aw lo chehˇ ve awˬ ceˬ paˍ naˬ ve chaw na-e la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw, yonˍ hehnˇ jaˇ ve, yonˍ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ-a laˇ k'oˆ lehˬ na-e ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na na-e ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, yawˇ chaw naˬ gu na-e piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ jaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hkeꞈ tuꞈ kuiˉ-a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ daꞈ k'awꞈ kehˬ la piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw naˬ htaꞈ gu na-e kuiˬ awˬ hk'aw lo neˇ aꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ-a leh na-e ve, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ-a leh na-e ve, yonˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw na-e ve, teˇ pawˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha k'aˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw gu na-e piˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve chaw nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw, chaw yaˇ hui hpehꞈ muiˬ hpehꞈ jaw ve awˬ leuˉ, แต่บอกว่า lo supernatural hpehꞈ ve hk'e le teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa teˇ k'o Peˍtruˆ ngaˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ve ngaˇ ca paˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˇ maˇ ca jaw ve laꞈ shaˉ maˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo k'ai leh hpehˇ k'oˆ piˇ htaˇ, hpehˇ htaˇ ngaˇ hk'a biˇ g'a ve, Peˍtruˆ awˬ pon anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve kanˉ chi awˬ hk'oˆ kaꞈ iˉ kaˆ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ toˇ ve chi ve anˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ haw meuˆ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ dehˬ tuˬ awˬ pon tawˇ piˇ-a htaˇ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ kaꞈ jehˇ ve k'oˆ ve anˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'o keu-a leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi kaꞈ, hpehꞈ muiˬ hpehꞈ jaw ve maˇ heˆ ve anˇ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ caˇ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve htaꞈ chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ anˇ tuˬ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve anˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ aꞈ kehˉ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la tuˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn shiˍ tuˬ awˬ pon yawˇ te ve yoˬ k'oˆ ve chaw, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve anˇ tuˬ awˬ hk'aw lo awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, suh ve chaw htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chaw k'o suh ve chaw htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 35 leh 43 awˬ hk'aw lo, bon yehˬ awˬ hoˉ Yaˍiˉruˆ ve yaˇ miˇ Yaˍiˉruˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca kuˬ la leh, ngaˬ yaˇ miˇ a ciˉ gu na laˇ k'oˆ leh ca kuˬ la ve awˬ yanˇ, awˬ kaˍ lehˉ lo 12 hk'awꞈ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ na-e ve htaꞈ te chehˇ leh haˆ maˇ gaˬ-e htaˇ, Suh-oˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ suh-oˬ, saˍ laꞈ taˇ shuˍ shaꞈ piˇ loˬ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yonˍ ve ceh tiˉ te tehꞈ k'oˆ leh, aˉ hk'aw lo loꞈ-e leh, yaˇ miˇ chi htaꞈ, Yaˍiˉruˆ ve yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 11, 15 awˬ hk'aw lo, Naˍiˉnaˆ venˇ awˬ hk'aw lo ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ suh ve ca taˆ tuˬ-e tuˬ awˬ pon tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw taˆ laˬ ve htaꞈ yawˇ htawˇ leh, yaˇ paˍ k'oˆ piˇ ve, Chaw haˉ paˍ-oˬ, tu la-oˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ sheh Yaˍiˉruˆ ve yaˇ miˇ aꞈ k'o, Taˍliˇtaˍ kuˇmiˆ k'oˆ ve ce yoˬ ve Aˍraˍmiˆ hkawˇ, Yaˇ miˇ-oˬ, tu-oˬ. Yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ k'oˆ laˇ ve tu-oˬ k'oˆ ve naˉ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ sheh mehˇchawˇma yaˇ paˍ, Chaw haˉ paˍ-oˬ, ngaˬ k'oˆ laˇ ve haˉ tu-oˬ k'oˆ piˇ-a htaˇ, chaw ca taˆ tuˬ-e tuˬ awˬ pon k'ai ve yaˇ paˍ chi tu la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 hk'aw lo nyi htaˇ, Laˍzaˍruˆ suh taˍ leh tuꞈ-a ve awˇ nyi gaˬ-oˬ ve, tuˍ hpfuh ve haˉ pui baˆ caꞈ baˬ piˇ leh, Laˍzaˍruˆ-oˬ, tawˆ la-oˬ. Tawˇ chi hk'e te yaw piˇ-a htaˇ tawˆ la ve k'oˆ ve, suh-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chaw chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ maˇ bvuhꞈ g'a ve awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, suh-oˬ ve chaw kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ g'a ve kanˇ paˆ teꞈ ve a shaꞈ yawˇ geh cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a taˍ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ teˇ maˬ loˍ ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ awˬ suh leh awˇ nyi maˇ gaˬ ceh ceh k'o, co ha maˇ tawˆ-e ceh, yawˇ ve awˬ ha maˇ tawˆ-e tehꞈ k'oˆ ve. K'o k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve te yaꞈ te shaˍ tiꞈ maˇ te leh, teˇ hkui teˇ hkui hpehꞈ ve awˬ liˇ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ naˬ jaˇ leh suh k'ai ve naˉ mvuhˇ-e ve, suh-oˬ ve tehꞈ yawˇ hui shawˍ leh ca taˆ tuˬ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Teꞈ-a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ aˉ piˇ leh hk'e te suh ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui yonˍ-a ve aˬ, awˇ nyi maˇ gaˬ ceh k'o, co ha chi maˇ tawˆ-e. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui te ve taˇ heˍ awˬ chaw laꞈ haˉ suh laˇ k'o, hpaˇ shiˉ hk'e le laꞈ haˉ g'a ca taˆ tuˬ ve maˇ aˉ hk'aw maˇ te hpehꞈ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 5 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ ve awˬ lawn hk'aw g'a mawˬ ve. Bon yehˬ hk'aw lo Aˍnaˍniˆ paˍ suh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ kuˬ chehˇ, aˉ hk'aw maˇ taˆ k'oˍ, teˇ pawˆ teˇ ca taˆ tuˬ ve law. 3 naˍriˍ hk'e gaˬ leh awˬ miˇ ma k'awꞈ laˬ ve awˬ hpawˇ maˇ k'awꞈ la mawˬ leh, k'awꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, nawˬ ve awˬ hpawˇ ca taˆ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ hkeh k'awꞈ la ve k'oˆ a leh, Saˍhpiˇraꞈ kaꞈ kawˆ jaˇ leh k'awꞈ suh ve, g'a k'awꞈ taˆ tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ suh laˇ k'o, laꞈ haˉ g'a ca taˆ tuˬ ve chi awˬ Yuˇdaꞈ chaw hui hk'aw lo cawˬ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na suh chehˇ-oˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve kaꞈ hpehꞈ g'a ve hk'e le. Suh k'ehˆ ve mvuhˇ-a ve naˉ sheh, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ hk'e naˉ, yawˇ awˇ nyi maˇ gaˬ k'o, awˬ ha chi co ha chi maˇ tawˆ-e k'oˆ ve pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, suh ve chaw aˉ hk'aw teh maˇ hpehꞈ maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve pa taw, laꞈ haˉ mvuhˇ-a laˇ k'ehˆ suh k'ehˆ laˇ kaꞈ ca taˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve hk'e le. Yaˍiˉruˆ ve yaˇ miˇ kaꞈ laꞈ haˉ laꞈ tsuhˇ choˬ kaˬ lo laꞈ haˉ lehˬ sheˍ ve suh-a ve, awˇ nyi maˇ gaˬ sheˍ-a, laꞈ haˉ ve yoˬ le oˇ kaˬ lo. Oˇ ve hk'a shuˍ Naˍiˉnaˆ ve hk'aw lo ve mehˇchawˇma ve yaˇ paˍ ca taˆ tuˬ ve kaꞈ, laꞈ haˉ suh leh taˆ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ shaˉ lehˬ sheˍ ve yoˬ. Laˍzaˍruˆ tiˉ k'o awˇ nyi gaˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ te ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ g'a ve yoˬ. A naˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve a naˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh gu na-e piˇ g'a ve yoˬ. K'o k'o, hpehꞈ muiˬ hpehꞈ jaw ve maˇ heˆ ve anˇ tuˬ ve, taˍ bon haˉ loˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ te g'a ve hk'a shuˍ, suh-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi anˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, yawˇ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ hpehꞈ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ anˇ tuˬ te ve, chaw naˬ gu na-e ve, gu na-e ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ chi htaꞈ yawˇ te ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la tuˬ awˬ pon chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hoˆ beh g'a ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'oˆ lo hoˆ zuhˇ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ tuˬ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve anˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ geh gaˬ la peuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui dawˇ law chehˇ ve G'uiˬsha peu naˇ ve Meˍsiˉyaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ anˇ tuˬ awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ ve na g'a ve aꞈ kehˉ kaꞈ naˇ jaˇ k'ehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve hk'e le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh G'uiˬsha lehˬ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ dehˬ piˇ g'a ve chaw G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve htaꞈ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo hk'aw bvuhꞈ taˍ le k'o, 89 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˆ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ leh, g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. Chaw G'uiˬsha le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ dehˬ piˇ lawˬ ve chaw G'uiˬsha. K'o G'uiˬsha chi ve te ve kanˉ htaꞈ a shu te le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'aw lo te toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkaoˍmonˇ meuꞈ jaˇ k'oˆ htaˇ, mvuhˇ naw ma lo maˍnaˆ hkaoˍmonˇ ce la piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ ve yoˬ. Maˍnaˆ hkaoˍmonˇ ce la piˇ shehˍ hpaˇ a shu le? G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw 5000 g'aˇ htaꞈ hkaoˍmonˇ hk'a bvuhˆ-e caˍ piˇ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to caˍ piˇ g'a taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ oˬ ve 6 maˬ ka naˉ 41 maˬ leh ka naˉ 48 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Anˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ te g'a ve yoˬ-ehˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi leh, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Oˇ, ngaˬ chi chi hk'e te hpehꞈ ve, venˇbaˆ cawˬ leh hehˉ-aw k'oˆ ve, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ la peuˬ, venˇbaˆ pa taw naˬ ve ngaˬ hui hk'awꞈ maˇ cawˬ. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ neˇ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ g'a peuˬ neˇ haiˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e maˇ g'a-oˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ loꞈ-e maˇ g'a, neˇ geh maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ te kaꞈ neˇ geh awˬ ceˇ k'oˆ laˇ k'oˆ lehˬ, yawˇ lehˬ Awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, venˇbaˆ cawˬ leh naˬ ve hehˉ nawˬ venˇbaˆ ha lawˬ hpehꞈ, venˇbaˆ ha lawˬ hpehꞈ k'oˆ leh, bon pawˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ cawˬ leh naˬ ve tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, lehˬ mehˆ cuˉ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, naˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ taˇ gu, naˆ tsuhˇ taˇ caˇ, venˇbaˆ ha lawˬ hpehꞈ, G'uiˬsha gu na-e laˇ piˇ tehꞈ awˬ pon leuˉ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Naˆ tsuhˇ dawˬ tuˬ ve awˬ saˍ laꞈ g'oˍ maˍ leh saˍ laꞈ g'oˍ tehˆ nyi laˇ tuˬ ve awˬ saˍ laꞈ g'oˍ ve kanˉ saˍ laꞈ g'oˍ gu na-e laˇ ve maˇ heˆ. Naˆ tsuhˇ dawˬ leh na-e ve kaꞈ maˇ heˆ. Saˍ laꞈ g'oˍ nawˬ ve a naˍ chi hpehꞈ pa taw naˆ tsuhˇ chi ve dawˬ k'oˆ leh ngaˬ hui dawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na na-e la tcuh shehˍ hpaˇ awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, Ngaˬ hui chehˇ haˍ cawˬ haˍ leh saˍ laꞈ g'oˍ aꞈ ca maˍ leh naˆ tsuhˇ juˇ laˇ gu laˇ leh na-e ve oˇ ve chaw saˍ laꞈ g'oˍ gu na-e laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha gu na-e laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hk'aˬ gu na laˇ maˇ g'a, nawˬ chi hk'e te naˬ ve hehˉ dawˇ leh naˆ tsuhˇ chi ve piˇ laˇ ve, naˆ tsuhˇ chi htaꞈ dawˬ leh na-e ve kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ ve G'uiˬsha ceh tiˉ nawˬ htaꞈ gu na-e laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a sawehˇ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, a lo, saˍ laꞈ g'oˍ naˆ tsuhˇ teˇ hk'e juˇ laˇ k'o na-e hehˉ k'oˆ ve, liꞈ ngaˬ k'a caˇ na juˇ hk'e jaˇ peuˬ lawˬ htaˇ k'o le, ciˉ chehˇ haˍ laˇ k'o awˬ hpfuhˇ na laˇ k'o naˆ tsuhˇ juˇ laˇ k'o na hehˉ dawˇ k'o, oˇ saˍ laꞈ maˇ geh k'ai leh naˆ tsuhˇ ca na juˇ ve naˆ tsuhˇ juˇ a laˇ k'o lehˬ, na-e ve yoˬ. Dawˇ a pa taw na-e ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ juˇ a leh na-e mehˆ, juˇ a laˇ k'o na-e ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve dawˇ haˍ ve nyi ma oˇ teˇ maˬ a sawehˇ oˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve. Ca k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi venˇbaˆ pa taw hpehꞈ ve tehꞈ shawˍ a ve nawˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ nawˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ peuˬ, nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Kanˇ paˆ cawˬ ve pa taw, anˇ tuˬ awˬ heˆ hk'a biˇ te g'a ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw kaꞈ te laˇ g'a ve yoˬ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ dehˬ piˇ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e le g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ yonˍ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ haw hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ meuˆ la ve, g'uiˬ baˇ uiˍ taˆ la ve, chaw yaˇ te maˇ g'a, dawˇ maˇ tawˆ, dawˇ teuꞈ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ g'a ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh bon lawˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lawˬ hkawˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Suh-oˬ ve hpa teˇ cawˇ peuˬ teˇ cawˇ teˇ hawˆ tiˍ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh tuˍ hpfuh hk'aw lo keu-a taˍ-oˬ ve Laˍzaˍruˆ, Laˍzaˍruˆ-oˬ, haˆ tawˆ la-oˆ k'oˆ leh k'oˆ-a ve teˇ yanˇ, Laˍzaˍruˆ tawˆ la g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hawˆ tiˍ taˍ laˇ ve, hpa k'ai le hawˆ tiˍ taˍ laˇ ve, venˇbaˆ nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve, venˇbaˆ hawˆ tiˍ taˍ laˇ ve, venˇbaˆ hpehꞈ tiˍ taˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpui hk'a laˇ peuˬ, hpuiˇ baˬ laˇ peuˬ, ngaˬ hui lehˬ ponˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve a shaꞈ leh yawˇ ve bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, gu na-e piˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh te ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve a sawehˇ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma awˬ hk'aw ca keuˆ taˍ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ taˍ ve htaꞈ yuˬ baˬ piˇ tuˬ awˬ pon, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ g'a ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Neˇ geh ve pa taw naˬ ve, venˇbaˆ cawˬ ve pa taw naˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e ve teˇ hpaˍ chaw anˇ tuˬ ve kanˇ paˆ maˇ loˍ. Chaw yaˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ-a ve ceh tiˉ kaꞈ na-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ maˇ te puiˉ ve anˇ tuˬ te g'a ve teˇ hpaˍ, suh peuˬ ve htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu g'a ve teˇ hpaˍ, chi hk'a peu-eˬ ve awˬ lonˉ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ngaˬ hui geh gaˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon kanˉ hpehꞈ ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, gu na-e piˇ ve, bon hkawˇ maˍ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve k'o, leuˉ leh ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ lawn cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve chi pa taw, shawˉ peuˬ haˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve G'uiˬsha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui shawˉ peuˬ haˉ k'awꞈ caˉ leh henˇ yuˬ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve.